On m'a souvent demandé ce qu'il y avait de vrai dans ma chanson Bal chez Temporel. Presque tout, sauf le nom que j'ai inventé. C'était un petit guinche perdu dans la verdure, non loin de l'hippodrome du Tremblay, défunt lui aussi. Peinard, à l'écart de la foule, serti dans un loisir presque champêtre. J'avais un faible pour lui, et j'y ai passé de belles heures que le flacon, la brioche et les rides ne me permettent plus de regarder qu'à travers une vitre un peu embuée. Ce fut pourtant. Au retour de la guerre, j'ai voulu revoir le coin. Plus rien. Bien d'autres choses avaient changé qui rendaient cette disparition tout à fait mineure. Des personnages en gris vert nous apprenaient à vivre au moyen de poteaux indicateurs. De l'autre côté, la fameuse devise « travail, famille, patrie » donnait le ton et n'encourageait que bien peu ce genre de recherche. J'aime beaucoup les militaires, mais seulement sur les images d'Épinal. Marcher au pas n'a jamais été mon fort et je ne me sentais pas dans mon élément. On se défend contre la mélancolie en tirant une chanson, mais le goût d'en écrire ne m'est venu que plus tard. Dans mon arsenal, j'ai toujours disposé d'un espace où les choses continuent à mon gré, sans tenir compte du démenti que leur inflige notre réalité. Je retouche à la commande. C'est dans cet espace-là que le bal s'élevait et s'élève toujours. En passant donc, j'y entrais et le verre que je buvais au comptoir était aussi merveilleusement enivrant qu'amer. Mon bled n'a pas de millésime, petite vie, petite gens, celui qui passe est anonyme entre la nation et nos gens. Les beaux troufions à la garance étraînaient leurs bonnes d'enfants avant quelles longues vacances des bataillons saignés à blanc. Tes souliers vernis, Caroline, tes Robert pour les innocents, Bono, Garnier qu'on assassine, danser le jerk, la nuit descend. C'est une musique assourdie où quelqu'un semble fredonner l'air des roses de Picardie dans un pays abandonné. Qui donc parlait de feuilles mortes? Prévert, j'en connais un rayon dans l'art de ne frapper qu'aux portes où l'on vous répond toujours non. Et cependant, je veux y croire. Ils peuvent bien tout foutre en l'air. Le diamant de la mémoire, on ne l'a pas au bulldozer. Par la taille, je tiens mes rênes. Renoir des 14 juillet, passant Vecchio, mort à la peine, qui te survit dans un reflet. Papa disait, fiston, sois sage. Jeanne et Marcel sont à Pantin. Il faut casser la fleur de l'âge pour respirer son vrai parfum. En col roulé, c'est ma jeunesse à Vincennes, près de nos gens. Mais je garde pour moi l'adresse, ni vu, ni connu le passant. Je suis né à Vincennes, rue de Fontenay, dans une maison appartenant à ma famille, et qui possédait un jardin. J'ai vécu là jusqu'à 6 ans. Au monde, il n'a jamais fait aussi beau que dans mes étés d'enfance et dans ce jardin. Jamais. Et je sais que je ne guérirai pas de ces saisons lumineuses. Je me cache. Cette première période de la vie se passe
à dissimuler, à se soustraire, à paraître, c'est se désarmer. Il n'y a rien de bon à attendre des autres, des grandes personnes. Ils cassent, ils piétinent notre univers ludique avec leurs gros sabots d'adultes et les règles absurdes auxquelles ils prétendent nous soumettre. Peine perdue, l'enfance est aussi une lutte sourde, incessante et en définitive victorieuse contre ceux qui n'en font pas partie. Je me cache donc, comme je continuerai à le faire plus tard, mais en m'y prenant autrement. Derrière des fusains, je regarde, j'écoute. Von Von, ma grand-mère, joue du piano dans le salon du rez-de-chaussée. Les notes viennent me lécher comme une frange de vague. L'été les décante, les tamise à travers une odeur de gazon fauché. Non loin s'élève le ronflement d'une scie circulaire découpant du bois dans un atelier que je ne puis situer exactement. Peu m'importe, je suis là, avec une acuité telle que plus tard je n'aurai jamais, jamais aussi pleinement, définitivement l'impression d'être quelque part. Être, sans plus, mais avec une profusion. Un consentement du monde dont je ne connaîtrai pas d'équivalent. Pourtant, j'ignore la valeur exceptionnelle du gisement que j'exploite, de ce minerai d'une pureté absolue. Écoute, tu les entends? Ils sont là, à une distance incalculable, contre le mur. Ils s'appellent. Les hôtes chantent. C'est leur nuit, la seule de l'année. Mille dans la ville, noirs d'habits, noirs de figure. Ils grimpent, s'insinuent dans les tuyaux, gagnent les mansardes. Le plus simple d'entre eux connaît ces escaliers et ces réduits secrets dont la démolition des immeubles ne dévoile qu'un hiéroglyphe hermétique. Tu les entends? Ils progressent. À travers les conduits, signalent leur position, échangent des souhaits. Les marmottes dorment. Écoute. De la main, elle effaça son masque, ses haillons. Chut. Je vais te montrer. Elle écarta mes rideaux. La nuit se fendit sous le soc de clarté d'un Hiroshima à l'envers. Un soleil d'avant le verger interdit. Une foule énorme dansait et ondulait au son de 792 000 orgues électriques, illuminés par 793 milliards de volts, toutes blanc vêtues, les fées ramoneuses, avec parfois un peu de saphir aux oreilles. Était-ce cela qu'il découvrait aussi les fantomas des toits? Dans les faubourgs, on pêchait à la ligne, on jouait aux quilles, des couples passaient devant des tonnelles. Je voyais tout, jusqu'au moindre détail, comme si j'avais été ensemble, chacun d'eux, chacune d'elles. Sa main serra la mienne un peu plus fort. Un magnésium aveuglant figea le monde dans son éternité. Le pétale d'une jacinthe resta suspendu dans sa chute. Une conduite d'eau qui fuyait stoppa ses gouttes. Un charlatan interrompit le geste qui lançait des dés probablement pipés. J'avais les lèvres de la fée contre les miennes. Je vis à quatre pattes. Je perds mes dents, mes cheveux. J'ausculte les murs. Oui. Était-ce cela qu'il contemplait en même temps que moi, les fantomas en habit de suie,
écoutes. Tu les entends.